oras hatid sa inyo ng Enjoy Coffee para sa mas matamis na pagmamahalan at mas matagal na loving-loving. Uminom ng Enjoy Coffee. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ti suro ti Biblia, ipapay kada kayo ay tanapsat iti Church of Christ, iti Barangatulag, ti Iglesia nga binangon na po sa Kristo. Ngayon nga may lasin nyo ay tanapsat beten iti panangaramat na iti mais at tinapay nga awan iti lebadora na. Ken mais ang kopa, ken tutubog ti ubas iti napanagkomunyon. Dito nga religious program, ipapay kada kayo ay tanapsat iti Iglesia na po sa Kristo, iti Barangatulag. Ken I would like to say thank you very much for those sharers, listeners of this religious program here in Ilocos Norte or in Batak City. And this religious program is brought to you by the DCRL RPN Batak. Iti panangimatmaton ni Mr. Rud Sadjan kenti technical control tayo iti detingo gundaway ni Engineer Mark Angelo Asuncion. Kiti papaymi kada ko inan sa detingo programa. Ket maki kada kayo kada kami kakabsat iti lasod iti sumagmamono nga minutos. Tendo ay ginadal kadigiti na santuan nga saso iti hapo. Isuday iti mangitunda iti tunggal may sa kada tayo iti abiyag nga agnanayon ay iti nakakabsat. Keta iti deting kukundawi kakabsat, I would like to say again thank you very much kada kayo amin nga listeners all around the world. Ket sapela kuma ipatpatuloy iti intayo panagserbi kagdengeg kinagbuya mani po iti Facebook live ti Munotoy Biang kita amuken patche nga deti nga programa ay pay kada kayo iti ti isuro ti Biblia ngiso nga sursuro ngawan surok awan kurang alawin na ito nabsat iti deti nga roda gundaway inlak mga roda I would like to explain more in this lesson in Iloco because probably kadwan nga ming kakabsat diti Ilocos Norte kita request da kakabsat nga idiretso ko makano iti Ilocano. Isu nga iti diti nga gundawing rod iti napsat kahit kumanga rod iti makinadal ti tunggal may sagada kayo. Manipod iti libro iti Genesis iti chapter 19 verses 12 to 17 sa iti umalati iti 26 ket kastiman ti kunana. Ket digiti lalaki kinunada ken Lot at dapay sabali ken kaditoy manugang alalaki ken anak mo alalaki ken babae nga anak mo. Ken huray siya sinno nga adda ken kaitiili ipanaw mo ida diti adiso. Tapukawen minto diti adiso. Gapot at ariwawada pimbig sa unay iti sango ni Hiuba. Ket ni Hiuba imbaon na kami tapno pukawen mi ida. Ket ni Lot pimmanaw. Ket kinasauna digiti manugang na anang asawa kadigiti anak na babayi ket kinunana. Bumangon kayo. Agtalaw kayo ito'y adiso. Ken ni Hiuba pukawen nanto tiili. Ngem inawat da akas lamang rabraba. Ket di nagbanawagin, digiti anghel pinagdaras da ni Lot, akunada. Tumakder ka, alayam ta sa awam, ken digiti duwang anak mo babae, nga daditoy, tadilakit ta mapukaw ka iti kinadakes iti ili. Ngem nagmayeng, ket digiti lalaki ni gamanda ti imana,
ket ti ima ti asawa na, ken digiti ima digiti duwa nga anak na, a babayi, tani hiuba na asi unay ken kuana, ket inruarda, ket inkabil da iti ruar iti ili, ket narabid nga idi na irwardan ida kinunana, agtalaw ka, gapu iti biyag mo, di katalyawen ti likudam, ken di kagsardeng ti amin at hanap, agkamang kay ti bantay, di lakit na mapukaw ka, ngem ti asawa na ti malyaw iti nalikudan na, ket nagbalin atedek nga asin. Deti nga bugundaway at tinapsat, deti nga nabasa ken kastamitin manipot iti Genesis, iti chapter 19, iti verses 12 to 17, ipagpakita na dito'y ay tinapsat iti maysa nga bilin. Nga dito'y nga makita nga kuna, digiti lalaki, wenno digiti anghel iti Dios ay tinapsat ngamin, iti detang gundaway, sigon ti istorya ay tinapsat ket may panggipit ti Sodoma ken ti Gomora. Ket dito'y nga dua ay tinapsat nga ili, ket dito'y nga duman digiti dakis ngender aramidin, ket dito'y nga kunana ti ariwawada pimbig sa unay. Isu nga ti Dios ay tinagabsat nang kita no siya sino iti mabalin nga masapol nga misalakan iti gundaway. Ket dita nga nakita na ay tinabsat iti familia ni Lot. Iti dito nga pagsaso ay tinabsat ti sao ay iti tao. Ti saan na nga mo atalyawin ti naggapuan na saan na makadanon iti papanan na. Dati kakapsat ket pagsaso iti tunggal may sa kadatayo dati nga tao. Pudno deta no may papan iti na pisikalan apa nagbiag. Iti na espirituan kabaliktad na ay tinabsat apat. Gaputa sigun iti teksto tayo ay tinabsat nga kunana ti asawa ni Lot ti malyaw iti nalikudan na ket nagbalin atedek nga asin. Di kati hanga nakadano di papanan na anya ka diti bilin ay tinakagabsat. Kunana ditoy di katalyawen ti likudam ken di ka agsardeng iti amin at tanap agkamang kay dibantay di lakit ta mapukaw ka. No reparente deti ay tinagabsat adda iti dakkel a papanan iti kunana ditoy nga di katalyawen ti likudam ken di ka agsardeng iti amin tanap ketag kamang kiti bantay. No riparenta iti tanapsat deti nga bantay. No kitan tayo, no sa sino deti nga bantay ay tinagabsat awan sa bali no dini Apo ti Kristo ay tinagabsat. Di pamati tayo. Masapol nga ti pagpamatyan ti tunggal may sa kada tayo ay tinagabsat. Di adda iti sanguanan tayo. Gaputa iti ni espirituan ay tinabsat tayo na kita tayo ti tumalyaw ti ligudan sa makadanon iti papanan na. Iso nga dati adal tayo ay tinabsat kahit kuman nga paulwan iti ti tumalyaw saan ang makadanon. Kitain nyo iti asawa ni Lot ay tinagagabsat. Ti malyaw saan nga nakadanon. Iso nga dati nga banag ay tinabsat ket saan ti saan nga itatalyaw ket bilin iti Dios nga adda iti dakil nga kipapanan na kada tayo. Nga iso ti may parangarang iti daytoy nga adal ay tinagagabsat. Gaputa no riparen tayo ay tinabsat digitoy digiti rason no apeng imbaga ti Dios iti kasta. Manipod iti Genesis iti chapter 18 iti verses 20 to 21. Ket ni Hiuba kinunana ken kuana agsipod tariwawa ti Sodoma ken Gomora. Dakkel ken gaputa ti basol da nakaruunay. Umulugak to ita. Ket kitaek to nukas iti ariwawad adimanon kanyak. Inaramid dalaing ket no saan amok to. So nga, ti saan itatalyaw ket bilin iti Dios. Nga adda dakkel kay papanan na. Kada tayo ngay so ti maiparangarang iti tinugundaway ay tinakagabsat. Di pa rin tayo. Manipod iti Israel. Israel ay tinabsat impanaw ti Dios iti Ehipto. Dahitoy ket tikari iti Dios. Manipod iti Exodo iti chapter 3 iti verses 7 to 8 ken kastamatin iti 10. Ket ni Hiuba kinunana pudno ang nakitak ti ladingit ti ilik nga adda sa di Ehipto. Ket dinengeg ko ti unnoy dagapu kadagiti managdagdag kadakwada tammo dagiti ledda ang da. Ket bimaba akon tapno ti ilik tapno ilisik ida iti ima dagiti Ehipsyos. Ken tapno ipanaw ki ida iti adaga ngay pan iti may sa naimbag ken nalawa iti may sa adaga apagayusan ti gatas ken diro iti yan ti Kananeo ken ti Hetio ken ti Amornyo ken ti Peresio ken ti Hebio ken ti Sabusyo umay kangarut ita kiti buon kanto ken Faraon tapno ipanaw mo ti ilik nga anak ti Israel iti Ehipto. Dahiti nga banag ay tinabsat nakita manin iti Dios may panggip di ladingit ken kastamitin panagtutuok panagrigrigat digiti Israelitas maniput iti ilit Ehipto. Ket ditoy
nga nadingig ti Dios ket addamanen iti maysa nga imbuon na ay tinapsat tapno ti kasta ipanaw na iti ili na ngisu ti Israel manipud iti Ehipto. Iti Exodus iti chapter 6 iti verse 6 gapuna sa wem kadagiti anak ti Israel siyak ni Hiuba ket siyak ilapsot kayto kadagiti pamarparigat digiti Ehipsyos kada kayo. Ket ispalen kayto iti panangadipenda ket subbuten kayto ti siunat at akyag ken kadagiti nindaklan a panangukom. Dahito iti napsat dakkel iti kari iti Dios. Uray pay kadagiti nga gundaway ay tinagabsat. Gabuta magribar tayo no makita iti Dios iti lading iti pagarigatan akas iti Israel uray pay kadagiti nga gundaway ay tinapsat adda di dakkel nga karina ngisong iyon nat na iti himana ket datayo subbuten na tayo. Riparin na tayo ken kastamitin nga datoy kakabsat alikunkunin na tayo, sapuyuten na tayo. Tapno iti kasta awan iti siya sinuman nga deti kuna na metlaing kakabsat di awan iti agladingit ken kastamitin agrigat. Ti Dios han nga kayat ay tanapsat nga makita na nga agrigat digiti anak na. Kitaen nyo kakabsat iti napasamak iti pamilya ni Lot. Gapo, iti ka naman nagbasol, iti dagita nga lugar, Sodoma ken Gomora, nangaramit ti pumuspusan tap na iti kasta, ket maitalaw na iti familia ni Lot, ngem daksanggasat, anya tibilin, di ka tumalyaw, ngem anyat na pasamag iti asawa na, nagbalin nga ti asin, gapo tahan na nga tinungpal de dibilin, ngaan nga tumalyaw. Kastamit Israel ay tinapsat, no kitan tayo ay nanapsat iti napasamag iti Israel, addo tihaan nga nakadanong apay gaputa diti manin nga tinalyaw da manin digiti nararamid ken kastamit ken digiti napintas nga wagas ken kastamit ken digiti ako nato kabsat nga naduma-duma nga napasamak kadakwada idjay Ehipto ngisu digito ing itayo tataytayen iti gundaway ideddat ijelet ang nagdaningding da ken Moises tinalyaw da, tinaggapuan da, o kitan nyo kakabsa. Magrugin, nga digiti Israelitas agdaningding, gaput at natalyaw da, dyan naggapuan da, nga Hipsyos, apay. Kitan tayo ti Numeros, iti chapter 11, iti verses 1 to 6. Ket ti hili suda idi, tikas nagdaningding, anagsaw iti dakis, kadigiti pagdingig ni Hiuba. Ket idi anangig ni Hiuba, napabara ti pungtot na. Ket ti apoy ni Hiuba simged iti baetda, ket inalunun na, tinakinudi apaset ti pakarso. Ket digiti tattao inawagan da ni Moises, ket ni Moises nagkararag ken Hiuba, ket ti apoy nagsarding. Ket tinagan di nga ayan managanan nagarian idi iti tabera. Gaputa ti apoy ni Hiuba simged iti baetda, ket ti kaaduan nga adda iti kadakwada, naggartem da unay tinapalalo. Ket digiti anak ti Israel, kastamit ang nagsangit damanin, ket kinunada. Asin no timang tetto kada kami tilasag asidain. Malagip mi, digitik ikan, asin sindami di Ehipto, ngawan baybayad da. Digiti pipino, ken digiti murod, ken digiti kutsay, ken digiti lasuna, ken digiti bawang. Ngem ita, ti kararwami, malidliday. Awan ti uri anya laing amakita, no di daytoy mana. O, kita nyo kakabsa. Talaga nga deti sakit di iti may isang abilidad iti may isang tao nariri. Apa, gaputa makita na may nastamit ay mapanunot na digiti naglabas. Sa bagay, tao tayo laing ay tinagkakabsa. Ngayon, nukitan tayo kabsat iti napasama digiti Israelitas. Nakita da, natalyaw da, nalagip da, digiti agkakaimas nga makan iti Ehipto. Ket kunana dito agledaan kami, apay. Malidliday da, gaputa tilaing makanda kagabsat, ket mana, ket diti manin nga tipungtot ni Hiuba, pinatay na, digiti nagdaningding, babain, iti ango, kitan nyo kagabsat, iso nga ti Diyos. No ti tao, ay tinabsat, naririkin kastamit tin managdaningding, akas naarami digiti Israelitas, nagpungtot, iti Diyos. Iti Numeros, iti chapter 11, iti verses 33 to 34. Idi nga dapay laing tilasag adipela nangalngal iti baet digiti ngipenda, ti unget ni Hiuba simged a maibusor ka digiti tattao. Ket ni Hiuba dinidigra na ti ili ti maysa
ana indaklan unay nga angol. Ket tinagan di adiso nagaladan idi iti kibrot hatava gaputay jay tinangitam nanda dagiti tattao ang naggartim. Kita nyo kakabsat. Ay di da mangmanganda iti nabsat nga kunana idi adda pelang dagiti ngal-ngal-ngalen da iti lasag iti bayat tingipen da dita ngat ni uyuba nagungit ay tinabsat kanet andiat na pasama dito nga dagiti nga tattao kapsat nga nagardim ket dito nga nadidigra ay tinabsat ket ijay nga intanim da ida ngem ita ka nga gundaway iti may kadwa gundaway kakabsat nagsardeng ka din digiti Israelitas ngagdandaning ding nga dete kunati kapsat nga agriri gaputa digijay nga mapaspasamak kadakwada ket kasa babalawenda ni Moises ay tinabsat. Iti Numeros, iti chapter 14, iti verses 1 to 4. Idin amin tigimong nagikis ket nagpukaw. Ket digiti tattao nagsangit da. Iti daydi arabii. Ket amin nga anak ti Israel nagdenengdeng da. Iti may kaniwas ken Moises. Ken may kaniwas ken Aaron. Ken ti dagop tigimong kinunada kadakwada. Di kami kumakit natay iti dagang Ehipto. Wenno di kami kumakit natay dito'y aletang. Ket anya tigapuna, nganyeg na kami ni Yuba dito'y adaga. Tapno may pasag kami iti kampilan. Di kiti asawa mi, ken di kiti babasit mi. Isudan to ti maranggasan. Di kuma nasayaat kada kami, ngagsubli kam sa Ehipto. Ket kinunada ti maysa ken maysa kadakwada. Mamangon tay kumati maysa kapitan. Ket agsubli tay kuma sa Ehipto. Ditoy ay nanabsat nga nagadumanin nga tanabuto. Nagadumanin nga daningding riri digiti Israelitas. Ket anyat inaramid ni iti Dios ay tinabsat. Maripartay diti kakabsat kayang Kristo nga digiti nga daningding, digiti nga riri, digiti Israelitas. Natalyaw da ay tinabsat digiti nga naramananda, nararamid kadakwada iti Egyptios. Akas ken ni Lot ay tinakakabsat ket natalyaw di asawa na diti kapintas iti Sodoma ken Gomora ket anyat nabasama hanga nagadano iti papannan na ay tinagapsat kitita digiti Israelitas malagip da digiti napipintas nga na aramat ken kastamitin narami kadakwada iti Ehipto ket ditoy nga tipungtot ti Dios ket ditoy tinaudi ngem baga nagapsat ingkarina adida makastrik iti daga ngeng karina apara kadakwada. Iti Numeros iti chapter 14 iti verses 28 to 31. Sawem kadakwada kasyak si bibiyaga kuna ni Hiuba kinagpaysona akas ti sinauyo kadigiti lapayag ko kasta taramidek to kada kayo. Dito ito ulit ang pagpasagan digiti bang kayo ken amin digiti nabilang kada kayo kas mayan nurot iti dagup ti bilang yo. Manipod iti 20 ti tawen na ken agpangato anagdaningding iti may kiniwas kanyak pudno adi kay tumakastrek iti daga an nakaipuunan ti nangisa pataak tapno pag naedan kayo jay malaksid ni Caleb nga anak ni Jephon ken ni Uswe nga anak ni Nun ngem digiti babasityo sinauyo nga isudan to ti maranggasan isudan to ti serreko ket isudan to ti makaamoy ti daga nga inuyaw ko. So, dito yung guntawi kakabsat, gapo iti daningding, gapo tamatalyaw, digiti Israelitas kakabsat, digiti banag, nga naramananda, wano naaramid kadakwada, inararamid di Ehipto ay kakabsat, dito ime, iti tulbik, dito ime, iti rason, no hapay, nga nagpungtot iti Diyos, ket ti kunana, di kayo tumakastrik, di kayo tumakapan, di kayo tumakadanon, di daga ngayon kari para kada kayo. So, kastamit iti Diyos kadigiti nga gundaway at tinabsat. Kadigiti Kristiyano, iti daytoy nga panawin, iti sao ni Kristo ay tinabsat, nga kunanamit lang iti Lucas, iti chapter 9, iti verse 62, ngem ni Jesus kinunanakin ko na, awan ti tao nga idintong ibigem iti arado ken tumalyaw pa iti likudan, ang maikari iti pagarian iti Diyos. Kita nyo kakabsat, sa bagay kakabsat, no agar arado tayo, ket ditangay ganan iti witiwit iti arado. Hanti may turong kakabsat, di umiso, di turong di arado. No tumalyaw tayo, iti lukodan tayo. Isang masapol,
nakaseryoso tayo. Masapol iti tunggal may sa kada tayo kakabsat, kita talaga nga DJ at iti sangwanan tayo, iso kumalaying itiketen tayo. Tapos iti kasta, may turong tayo, DJ ang arado. Iti kahit kung asawin ay tinagakabsat kayong Kristo. Masapol iti tunggal may sa kada tayo, nuko na tayo Kristiyano tayo, ket patyen tayo, tigit isaso ni Apo Jesu Kristo, iti Ebanghelyo ni Apo Jesu Kristo. Masapol nga road, nga no inawat tayo, nabautisaran tayo, ket no dite pe nabautisaran kakabsat. No anya di pakinakem tayo, no anya jerik na tayo, kadigiti nga gundawan. Awaten tayo ni Kristo, ket sainten nga tumalyaw, iti makannawan, makanigit, ken kastamat yung tilikudan, tamangan laing, no adda dita, kakabsa di mangipawil kada tayo, tap niti kastada tayo, agbalin tayo, nga nagiti Diyos. Kitain nyo ni Lot, ti asawa ni Lot kakabsa, timalyaw, hanga nakadanon, iti papananan, nagbaling at idik nga si, kastamit yung digiti Israelitas, tinalyaw da, natalyaw da kakabsa, digiti banag, nga nararami kadakwada di Ehipto, digiti banag nga nagpipintas, nga nakita da, nga nasinda da, ken kastamit yung digiti banag, nga nararami di Ehipto, anyat nabasama, tipong tuti di Diyos, imay kadakwada, ket kunana, di kay makadanong, iti dagang yung kari. Kastamit kadigiti nga gundawa iti nabsa, gapot at itumalyaw, kaya nagsubli, dakdakasin iti mud-udi nga kasasaad na akas kuna na Apostol Pedro iti chapter 2 iti verses 20 to 22 tano ti kalpasan ti panakalapsot da kadagiti pakarugitan ti lubong gapu iti panakaamuda ken Apo ken mangisalagan ni Jesus masilwan da manen kadakwada ken maabak da nagbali dakdakes ti mud-udi kasasaad da ngemitim muna tanasaysayat ko makadakwada no di da naamuan iti dalan ti kinalinti. Ngayon iti kalpasan iti panakaamuda ken kuana naglikudan da iti nasanto na bilin ana ited kadakwada tinapasama kadakwada daydi pudno ang masasao nagsubli manen ti aso ti sarwana ken ti takong anabugwan nagsubli ngagtulit-tulit iti lugnak. Iso nga daydi nga banag iti napsat no da tayo kung natin Kristiyano tayo, ken kayatin nga watin na sa Kristo, hantay kuman nga tumalyaw, hantay kuman kita yung kagapsat, iti malikudan. Ngayon ket di ti balakad na Apostol Pablo, lipaten ti malikudan, kamakhamen ti masangwanan. Manitbut iti Filipos, iti chapter 3, iti verses 12 to 14. Saan na nakagunoda kon winunan anaya kon, no di kitagtultuloyak, baring no maalag di gapo anangalaan met ni Kristo Jesus kanya. Kakabsat, jak pagarupen anagunoda kon ngemmaya may sa teramidik idinto alipatak dagiti malikudan kamakamek dagiti masangwanan agtarayak asipipingit nga agturong iti kalat may poon ti gungguna tinatan-ok a panangawis ti Dios gapu ken Kristo Jesus. Iso nga daytoy iti suri ti Biblia ay tinabsat lipaten ti malikudan kamakamen iti masangwanan gapu ti itatalyaw panagsanod. Saan ang makaiayo iti sangwanan ti Diyos? Nga kunan Apostol Pablo manipot iti Hebreo, iti chapter 3 verses 35 to 39, di kay nga rutpukawin ti pananginanamayo, nga dandak kila supapa, tamasapul yu ti anos, tapno ti kalpasan ti panangaramidyo, ti pagayatan ti Diyos, awaten to ito, tinaykari. Tay ti mabit unay nga aldaw, dayta umay tukit dinto agtakta. Ngem, tinalinteg agbiag to gapo iti pamati. Ket no iso agsanod to, saan to amay ayo ti kararwak ken kuana. Ngem awan kami kadagidya agsano, ngagturong iti pannakapukaw. No di katadda kami kadagidya mamati, ngagpaay iti pannakaisalakan iti kararwa. Dahil ti kuma iti napsat, iti adda kadatayo. Nga nakim, hantay kuma, ngagsanod, gapot ako na Apostol Pablo kanisuri ti Biblia, hantay ko magsanod apa, gapod dato, agturong iti pannakapukaw. Iso nga, dato nga adalay na napsat, hantay ko ngagsanod, hantay ko nga tumalyaw, gapod saan tayo nga makadanon. Don't look back and don't stop. Gapod ako na, Apostol Pablo manipod iti Filipos, iti chapter 2, iti verse 12. Iti kasta ay ayate kastiyan nugot yu akang kanayon. Saan laeng nga iti sango, no diket nang nangruna pa'y ita, nga awanak, turpusan nyo, iti panakisalakan nyo metlaeng, abuyugin iti buteng ken pigirgir. Dahil ito iti isuro ti Biblia, ay tinapsat, turpusan tayo, digit tarayan tayo, hantay ko mga tumalyaw,
handay mo magkitahan, iti kanawan ken kanigid, ngem ket di. DJ ko magturong iti panakisalakan. DJ biyag, ngagnanay ngeng kari iti Diyos itong galmay sa kadatayo, dahiti kuma, iti masapol nga turpusen tayo, ay tinapsat, akas isuro iti Biblia. Nga kunapin nagtutubo nga Timotyo, iti chapter 4, iti verse 7, nakirupa kak iti nasaya tapan nakidanghadang, naturpos ko ti tarayek, inayuanak ti pamati. Kita nyo ay tinapsat. Masapol nga rot, nga naan niya, di inrugi tayo tinapsat, nga dana, ngagturong kinapo sa Kristo. Masapol nga makirupak tayo, iti likudan, hantay ko matalyawin ng kapsat. Dijay kuma, itaramiden tayo. Nganyaman, digiti addang tayo, dijay nga makita, digiti banag, nga mga sagabal. Yun natin ko natin kapsat nga mang tubeng kada tayo, iti masangwanan tayo. Digiti kuma, makidangadang tayo ko mga nasayaan. Tapos diti kasta, turpusen tayo, dijay tarayan tayo. Kangruan ti amin, aywanan tayo, iti pamati tayo. Gaputa dati nga pamati, iso detoy, iti dakil, nga armas tayo, ay tinagagapsat. Ken kangruan ti amin, bilin, iti Diyos ay tinapsat. Noan niya iti bilin, dati kumati ramiden tayo, kitain nyo, ay tinapsat. Digiti pasama, iti digiti nabasa tayo, ay tinapsat, may panggip, iti pamilya ni Lot. Digiti Israelitas, handa nga nakadano, gaputa natalyaw da, digiti adda, nga napasama kagapsat, malagip da, digiti bambana, nginda nagpasaran, kadigita, nga lugar. Ket kunapay nabsat ni Apo Kristo, ken di suro ti Biblia, dakkela kari, iti agteleneet, iti tunggal may sagadato kagapsat, nga kunana, ngem ti agteleneet, aging iti panungpalan, may salakan to. Ket detoy, deti ti kari iti Diyos. But the one who stands firm to the end will be saved. Magunudan tayo ti kakapsat ti balangat ti biyag. Agas ingkari iti Diyos kadatay kanisuri ti Biblia. Iti may kadwa nga Timotyo, iti chapter 4, iti verse 8. Manipod dita na isaga na may paikanyak ti balangat ti kinalintig, ngitit po kanyak ti apo, tinalintig nga ukum, iti dijengal daw, ket saan lay nga kanyak, no di, dagiti suamin nga agayat, iti panagparang na. So, dahil ti nga gundaway kagapsat, adda iti dakkila kari, iti Diyos. Ket datoy makikatugaw to ti apo, iti agnanayom. Akas kari nagagapsat, nga kunamit lagi iti libro iti Apokalipsis, iti chapter 3, iti verses 21 to 22. Dayjay agbalaygi, ipaaikuntuken kuana, ang makikatugaw kanyak iti trunok, akas met kanyak, ang nagbalaygi ak, ket nakikatugaw, ken amak iti truno na. Tiad na pagdengig na, denggen na kuma, ti kuna, ti espiritu, kadigiti iglesia. So, dahil ti nga kari ay tinapsat, ipayot iti Diyos kadatayo, kitain nyo. Nutong palen ti bilin ay tinapsat, tong palen tayo, digiti so, inebanghelyo na Apo Kristo, ditoy, nga magunudan tayo, di jay karina, gapot ako na, di pa nagbutay iti Diyos, masabol nga silimet-metan tayo, digiti bilbilin na. Iti Ecclesiastes, iti chapter 12, iti verse 13, dahito iso ti pagbanagan di panggip, amin anangigan, agbuteng ka, iti Diyos, ket salimit metam digiti bilbilin na, tadayto iso ti dagop ti rebeng ti tao. O kita nyo kakabsa. Iso nga, ti tumalyaw iti likudan, saan nga magadanom? Ti bilin iti Diyos, deti kumatin ti anuruten, deti kumatin ti aramiden, dahito ipakita tayo kuma, nga agbuteng tayo iti Diyos. Aka salimet-metan tayo, digiti bilbilin na, tadayto ti dagop nga rebeng iti tao. Ti bilin ti Diyos, denggen tayo kuma, ay tanakagapsat. Gaputa, adda iti dakkil, nga kari, iti apo ko nagtumanin, ay tanapsat. Iti panangtungpal ti bilin, magipakita, iti paganagayat, iti Diyos. Numanin mo ulit deti nga versikulo kapsat manipot iti 1, iti chapter 14, iti verse 15. No etenda, tungpalin nyo, digiti bilbilin ko. If you love me, keep my commandments. Kasano nga rin kakapsat nga ipakita tayo nga etenda iti Diyos. No di temet aramiden, digiti bilin na ay tinagkakapsat. Gaputa, dahil to'y nga bilin ay tinapsat, dahil iti importante, dahil iti kangrunaan, nga ramidan iti tao. Kitain nyo, deti teksto tayo. Haan nga nagtungpal ti bilin, iti asawa ni Lot, ket anyat na pasamak ay tinagkakapsat. Nagbalin nga teddi iti asin. Gaputa ti malyaw iti lugudan,
tibilin, di ka tumalyaw. Ket agturong ka iti tanap, kumamang ka iti bantay. Tay kunak manin ay tinagkakapsat. Masapol nga tibilin iso kumadeti lang iti aramiden tayo tapno tikas tayo titunggal may sagada tayo. Magunudan tayo iti maisalakang ay tinagkakapsat. Agtulnog tayo. Gaput ako na ni Apo Jesucristo manipod iti Matthew iti chapter 7 iti verse 21. Saan at itunggal may sangag ko na kanyak apo-apo sumrekto iti pagarian ti langit. No diket ti mga ramit iti pagayatan ni Amag ngadda sa dilangit. O kita nyo kakabsat kayong Kristo. Iso nga, tungpalen tayo, aramiden tayo, digiti bilin, iti Diyos, ay tinagkakabsat. Tamang di kasta, may salakan tayo, taday ito iti rebeng, iti tungkal may sakada tayo, agtulnog tayo, ay tinagkakabsat. Nga kunapay na Apo Kristo manipot iti Lucas, iti chapter 6, iti verse 46, ket apay-apay awagan dak ti apo-apo, ket di kay aramiden ti baga. Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Iso nga, masapol nga rin tayo napsat, no kuna tayo nga awagan tayo ti Diyos, masapol nga rin aramiden tayo, DJ bilin, masapol nga rin aramiden tayo, DJ ibaga, iti Diyos. Kita nyo tayo teksto tayo kunak maning kakabsat, ti bilin, di ka tumalyaw, ngimaanyat na arami, ti malyaw, dahil napsat, anat na pasama, nagbalin, ngatedek ng asin, hanga nagadano, di talaga nga papanan na. Kasta tayo met kadigiti nga gundaway ay tayo nagkakabsat kayong Kristo. Iso nga, saan kuma may sentro laing, iti atensyon tayo ti agdam apakasaknan iti bagi. Ngem, ikaso tayo kuma, ti adda nakabutbuting, ama pasamak iti kararwa, no di tayo ikang kano ti sao ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Numahay ni Apo Jesus, anangayab kada tayo. Iti panagbabawi tayo manipod iti baso, nakasagana kay kadin asumurot ken kuana. Naskin apagbut ngan ti Dios gaputa di napakitahin ken kuana dagiti ta dagis kakabsat aya hanna tayo nga mabali nga kabalayin gapu iti kinadagis tayo nga kunan iti Salmo iti chapter 5 iti verse 4 tasika saan ka amay sa Dios nga adda ayat na iti kinadagis ti dagis saan to ang makitaing ken ka saan na mabalin arabrabakin iti kinainget na dagiti sasauna, kenti kinapudno na amang dusa. Base ti adal tayo, kayat kung ipakaawat nga timang talyaw tiligudan, saan nga maragpat, iti biyag ngagnanayon, nga engkari ti Diyos. Saan tayo nga talyawin, digiti banag, datay to'y mamagsina ka datay ti Diyos, ngayon iti basol ay tinabsat. Digiti banag nga makarimong, iti sangwanan ti Diyos, dagito'y iti dakil, nga bait tayo kakabsat. Iso nga, masapol nga ro, nga diti talyawin. Ulit kakabsat, agtalaw kagapu iti biyang mo, di katalyawen ti likudam, ken di kagsarding, iti amin nga tanap, agkamang ka iti bantay, di lakit ta mapukaw ka. As soon as they had brought them out of them said, flee for your lives, don't look back, and don't stop. Anywhere in the plain, flee to the mountains, or you will be swept away. Iso nga, titunggal may sa kadatoy kabsat ulitek, titumalyaw tilikudan, saan na magadanon. Don't look back, and don't stop. Karugabsat, ang mapamanin iti oras tayo, ket sapelo kumay titunggal may sagada tayo. Dahil nga programa, ti suri ti Biblia, suportaran niyo kung magabsat beten, itiin kayo pa nang i-share, kayong kastamet din, agpatpatuloy kayo, ngagdengi, kadigiti sursuro, ni Apo Kristo, ngawan suro, awan kurang. Itinagan ni Kapsat Darius Tabilio ken ni Kapsat Edgar Corpus ngisuda iti timon dati nga programa daytoy ti anak ken Kapsatyo Medi Valdez Batangan manipod iti San Marcelino dingras Ilocos Norte mangibatbati kada kayo itinimbag nga oras iti tunggal maysa kada kayo. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ron